Père céleste bien-aimé, en ce matin silencieux qui s'ouvre devant moi avec tant de douceur, j'élève mon âme vers toi dans une profonde gratitude. Avant même que les mots ne puissent s'organiser dans mes pensées, mon cœur murmure déjà: merci Seigneur. Merci pour le don de la vie, pour ce souffle précieux qui réchauffe encore ma poitrine, pour ce nouveau jour que tu m'accordes une fois de plus, tel un cadeau inattendu. Je sais que je ne le mérite pas, et c'est pourquoi chaque matin est pour moi un miracle silencieux, une preuve de ton amour infaillible et de ta bonté sans fin. Tes compassions se renouvellent chaque matin, grande est ta fidélité. Lamentation 3.23. Oui, Seigneur, c'est ta fidélité qui me soutient et me permet de me réveiller avec espérance, même lorsque mon âme, parfois, se sent fatiguée et accablée. En cet instant si intime, quand il fait encore nuit pour le monde, mais que c'est déjà l'aube pour mon âme, je me recueille en toi. Je respire lentement. Je laisse l'air froid de ce matin me rappeler que tout en moi dépend de toi, même l'air qui remplit mes poumons et me fait vivre. Je te remercie, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Car avant que quoi que ce soit n'arrive aujourd'hui, avant qu'aucune parole ne soit prononcée ou qu'aucune décision ne soit prise, tu es déjà là, présent, attentif, aimant, veillant sur moi comme tu le fais toujours. Ce matin, je veux commencer la journée ainsi, sans hâte, sans anxiété, sans le poids des préoccupations, simplement en me livrant à toi, comme un enfant qui fait pleinement confiance aux bras de son père. Je veux me reposer, ne serait-ce qu'un instant, dans cette certitude si simple et si puissante. Tu es Dieu, et tu prends soin de moi. Merci Seigneur, car la nuit est passée, et avec elle peut-être les angoisses, les peurs, les doutes qui ont assailli mon cœur pendant que le monde dormait. Maintenant, à l'aube, tout semble plus clair. Les ombres de la nuit se dissipent et avec elles, je sens que je peux laisser partir ce qui ne me sert plus, ce qui me pèse, ce qui m'éloigne de la paix que je ne trouve qu'en toi. Quel privilège de savoir que, lorsque j'ouvre les yeux, je ne suis pas seul, que ma première pensée peut être une prière et que ce nouveau jour peut commencer consacré à toi, en te remettant non seulement mes actions, mais aussi mes intentions, mes désirs, mes fragilités. Père bien-aimé, je veux commencer ce dialogue avec toi en disant merci de ne jamais renoncer à moi. Merci d'être constant, fidèle, immuable, même lorsque je suis inconstant, infidèle, changeant. Ta présence ne s'éloigne pas quand je m'éloigne, et ton amour ne se refroidit pas lorsque le mien faiblit. Tu es le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Et savoir cela console mon cœur, me remplit d'une sécurité qu'aucune autre chose au monde ne peut offrir. Ce matin, Seigneur, je choisis aussi de te remercier pour les petites choses, pour le ciel qui commence à se teinter de lumière, même si je ne le vois pas, pour le chant des oiseaux, même si je ne l'entends pas, pour la possibilité de recommencer, même si je crains encore ce qui est à venir. Je choisis surtout de te remercier pour ta présence invisible mais réelle, pour ta main qui guide, pour ta voix qui, même silencieuse, parle à mon âme avec une tendresse qui me désarme et me reconstruit. Père, alors que ce jour s'ouvre comme un livre vierge, je mets entre tes mains chacune des pages qui restent à écrire, qu'elles soient écrites de ta main, que dans chaque ligne, je reconnaisse ta trace, ton empreinte, ton soin. Je ne sais pas ce qui m'attend aujourd'hui. Peut-être des joies inattendues, peut-être des défis qui exigeront plus de moi que je ne le pense, peut-être des rencontres qui me marqueront ou des adieux qui me feront pleurer. Mais quoi qu'il en soit, je sais que tu seras avec moi. C'est pourquoi je n'ai pas besoin de craindre. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Oui, Seigneur, ta compagnie est ma force.
Avant que la journée n'avance et que je me laisse emporter par la course des tâches, avant que les obligations ne m'occupent et ne me distraient, je veux m'arrêter ici, en cet instant sacré, et simplement te remercier. Et, avec cette gratitude, préparer mon cœur à tout ce qui viendra. Accorde-moi, Seigneur, ce matin, un cœur sensible, des yeux attentifs, un esprit disposé, afin que je ne manque aucune occasion de te percevoir tout au long de la journée, que ce soit dans les grandes choses ou dans les détails presque imperceptibles. Apprends-moi à voir ta main dans la simplicité de la routine, dans le sourire de quelqu'un, dans le silence d'un moment, dans le défi qui demande à être surmonté. Que je ne gaspille pas cette journée, que je ne la vive pas en mode automatique, comme celui qui accomplit simplement une autre tâche, mais que je vive avec un but, avec plénitude, avec la conscience que chaque respiration est une grâce et que chaque pas est une opportunité de te glorifier. Merci mon Dieu d'être un Père si bon, de m'accorder encore ce matin, de m'entourer de ta bonté et de m'attirer par ton amour éternel. Que ce matin, en ouvrant mon cœur dans la prière, je l'ouvre aussi pour te recevoir à nouveau, pour te permettre de conduire ma vie, pour t'inviter à demeurer en moi et avec moi, comme tu l'as promis. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28:20. Oui Seigneur, reste avec moi aujourd'hui, marche avec moi, soutiens-moi, fortifie-moi, console-moi, que je ne fasse aucun pas sans ta direction, que je ne prononce aucun mot sans ton inspiration, que je ne prenne aucune décision sans ta sagesse. Ce matin, mon âme se calme et t'adore, mon cœur te loue, et avec révérence, je te rends grâce pour ce que tu as déjà fait, pour ce que tu fais et pour ce que, j'en suis sûr, tu feras encore. Que cette journée soit un autel où ma vie soit offerte à toi, en gratitude, en adoration, en consécration. Que ton nom soit glorifié en moi et à travers moi, et que, lorsque la journée s'achèvera, je puisse me coucher en paix, sachant que j'ai marché avec toi et qu'une fois de plus, ta présence a été mon refuge et ma joie. Au nom de Jésus, mon Sauveur et mon bien-aimé, je prie. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir remercié pour le don de ce nouveau jour, je ne peux aller plus loin sans d'abord me taire et regarder sincèrement en moi-même. Avant de demander, avant de rêver, avant même de marcher, je dois, avec humilité, confesser que je suis faillible, que je suis limité, que je porte des cicatrices, des mauvais choix, des attitudes qui m'ont éloigné de toi. Je ne veux pas me cacher de toi, Seigneur. Je ne veux pas porter de masque, ni habiller mes fautes de justification fragile. Je sais que tu me vois entièrement. Chaque pensée inexprimée, chaque intention cachée, chaque faiblesse silencieuse que j'essaie peut-être moi-même de nier. Rien en moi ne t'est caché. Et paradoxalement, c'est précisément ton regard qui me donne la paix, car je sais que tu me connais entièrement et que, malgré cela, tu m'aimes. C'est pourquoi, aujourd'hui, en ce matin silencieux, je viens à toi, comme David est au venu, en disant « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. » Psaume 51:3. Je me prosterne devant toi, non pas comme celui qui mérite le pardon, mais comme celui qui en a désespérément besoin. Je reconnais, Seigneur, combien de fois me suis-je détourné de tes voies, combien de fois ai-je suivi ma propre volonté, cherchant des raccourcis qui ne m'ont éloigné que de ta lumière. Combien de fois ai-je davantage fait confiance à la force de mon bras qu'à la puissance de ton esprit. Combien de fois ai-je prononcé des paroles hâtives, omis de faire le bien, nourri des pensées qui ont blessé ton cœur. Pardonne-moi, Père, purifie-moi de tout péché que, consciemment ou inconsciemment, j'ai abrité en moi. Comme le psalmiste a prié, je te supplie aussi, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 50 et 1:12.
Je sais que le péché n'est pas seulement un acte, mais une inclination, une tendance qui cherche sans cesse à me séduire, à me déformer, à m'éloigner de la communion avec toi. Et je sais, Seigneur, que seul je ne peux y résister. C'est pourquoi je te demande plus que le pardon. Je te demande la transformation. Je ne veux pas seulement que tu me délivres des conséquences de mes erreurs, mais que tu me délivres de la nécessité même de pécher, que tu me transformes de l'intérieur, que tu façonnes mon caractère, mes pensées, mes désirs. Je reconnais, Seigneur, ma totale dépendance envers toi. Sans toi, je ne suis rien. Sans toi, je suis poussière et cendre, fragilité et vanité, comme la brume du matin qui se dissipe au premier rayon du soleil. Mais avec toi, je suis fortifié, soutenu, renouvelé. Il n'y a en moi aucun mérite, aucune justice propre que je puisse présenter. Tout ce que j'ai et tout ce que je suis dépend de ta grâce. Comme il est écrit, si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes, et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1, 8 à 9. Et me voici, Seigneur, confessant, non pas pour soulager une culpabilité superficielle, mais pour être libéré, guéri, restauré. Je ne veux pas porter le poids du passé. Je ne veux pas que la honte soit la voie qui me définit, ni que la culpabilité soit la lentille par laquelle je vois la vie. Je veux, oui, être revêtu de ta miséricorde, qui couvre une multitude de péchés. Je veux me dépouiller de mes vieux vêtements et être revêtu de la vie nouvelle que toi, seul, peux me donner. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas avoir honte de confesser. Apprends-moi à ne pas cacher mes fragilités, mais à les exposer à la lumière, là où elles peuvent être soignées, transformées et enfin guéries. Apprends-moi cette vérité libératrice. Le repentir sincère n'est pas une faiblesse, mais le commencement de la véritable force. Car c'est lorsque je reconnais ma faiblesse que je suis saisi par la puissance de ta grâce. Père bien-aimé, délivre-moi aussi de ce repentir superficiel, qui ne regrette que les conséquences, mais n'aborde pas la racine. Conduis-moi au repentir profond, celui qui ne change pas seulement les comportements, mais la direction, qui ne corrige pas seulement les actions, mais transforme les intentions, qui ne purifie pas seulement les mains, mais sanctifie le cœur. En ce matin, je désire rejeter tout ce qui me souille, toute rancune que je persiste à nourrir, chaque parole que j'ai utilisée pour blesser et non pour bénir, chaque décision motivée par l'ego et non par ta volonté. Je te remets, Père, mes fautes, mes omissions, mes péchés, non pas pour les cacher sous le manteau de la religion, mais pour les exposer à ta lumière et permettre à ton amour inconditionnel de les consumer, de les pardonner et de ne plus jamais s'en souvenir, comme tu l'as promis. C'est moi seul, qui efface tes transgressions à cause de moi-même, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Ésaïe 43, 25. Quel soulagement, Seigneur, de savoir que ton pardon ne dépend pas de ma performance, mais qu'il est fondé sur ton caractère. Que je ne suis pas aimé parce que je suis bon, mais parce que toi, tu es bon. Que je ne suis pas pardonné parce que je le mérite, mais parce que Christ, à la croix, a acquis pour moi ce pardon éternel. Merci, Jésus. Car ton sang versé est la garantie que je peux, ce matin, m'approcher avec assurance du trône de la grâce et obtenir miséricorde et des secours au moment opportun. Hébreux 4,16. Que cette confession ne soit pas simplement un moment, mais une pratique. Que j'apprenne chaque jour à m'examiner, à m'humilier, à me repentir, à recommencer. Que je ne tombe pas dans l'illusion de l'autosuffisance, ni dans l'orgueil de penser que je peux avancer sans ton aide. Et si, par hasard, les chutes, les faiblesses, les égarements devaient revenir, que je ne m'enfuis pas, que je ne me cache pas, comme Adam en Éden, cherchant à me dissimuler derrière de fragiles feuilles, mais que je cours, au contraire,
dans tes bras ouverts qui m'accueillent et me restaurent, vers tes bras ouverts qui me relèvent et me disent « Mon fils, n'aie pas peur, je suis avec toi ». Ésaïe 41, 10. Père, je le sais, je suis à toi, malgré toutes mes fautes, et tu es à moi, avec toute ta sainteté. Et cette rencontre de ma misère avec ta miséricorde, de ma faiblesse avec ta force, de mon péché avec ta grâce, est ce qui me sauve, ce qui me transforme, ce qui me conduit à vivre dignement de ton appel. C'est pourquoi, ce matin, je te remets non seulement cette journée, mais aussi mes erreurs. Je te remets les trébuchements d'hier, les décisions hâtives, les paroles irréfléchies, les occasions négligées, les affections endurcies. Et je te demande, transforme-moi, Seigneur. Donne-moi un cœur docile, donne-moi un esprit brisé, donne-moi des yeux humbles pour reconnaître toujours que je suis un pécheur sauvé par grâce. Que, tout au long de ce jour, je vive non dans la condamnation, mais dans la légèreté de ton pardon, non dans l'esclavage de la culpabilité, mais dans la glorieuse liberté des enfants de Dieu. Romains 8, 21. Et qu'en étant pardonné, j'apprenne aussi à pardonner. Qu'en recevant miséricorde, je la dispense aussi. Qu'en étant accueilli par toi, j'accueille aussi ceux qui, comme moi, tombent, échouent, faiblissent. Car je sais que celui à qui il a été beaucoup pardonné aime beaucoup. Luc 7, 47. Père bien-aimé, ce matin, je ne t'apporte pas une vie parfaite. Je t'apporte une vie marquée, blessée, imparfaite, mais je t'apporte avant tout une vie disposée à être façonnée, purifiée, guidée, restaurée. Et c'est dans cette disposition que je trouve le repos. C'est dans ce repentir que je recommence. C'est dans cet amour qui m'accueille, même au milieu de ma confession, que je me reconstruis. Au nom de Jésus, qui est mon Rédempteur, mon Médiateur, mon Sauveur, je prie avec un cœur brisé mais rempli d'espérance. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir remercié et avoir confessé ma totale dépendance envers toi, je viens maintenant, avec humilité et confiance, te remettre cette journée qui s'étend devant moi comme un vaste champ ouvert. Je ne sais pas ce qui m'attend. Seigneur, je ne connais ni les surprises qu'elle porte, ni les défis que je devrais affronter, mais je sais que si tu marches avec moi, je serai en sécurité. C'est pourquoi, en ce matin, je te supplie, ô Dieu, guide-moi sur tes chemins. Donne-moi une sagesse qui ne vient pas de moi, mais qui descend d'en haut. Cette sagesse qui est, comme le dit ta parole, pure, pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Jacques 3, 17. Comme j'ai besoin de cette sagesse, Seigneur, sagesse pour parler de manière à édifier, pour me taire quand cela est prudent, pour écouter avec patience, pour décider avec discernement. Sagesse pour être juste, miséricordieux, ferme et en même temps doux. Tu connais, Seigneur, les tâches qui m'attendent aujourd'hui. Les responsabilités professionnelles qui exigent de moi non seulement des compétences, mais aussi du caractère. Je ne veux pas simplement accomplir des obligations, mais dans chaque activité, glorifier ton nom. Que mon travail soit un témoignage silencieux de ta présence en moi. Protège-moi, Seigneur, d'agir sous l'emprise de la précipitation ou de l'anxiété. Préserve-moi de la tentation de choisir des raccourcis faciles qui pourraient compromettre mon intégrité. Donne-moi la sagesse d'administrer mon temps avec soin, d'être diligent sans être esclave des exigences, de produire sans oublier que la productivité la plus précieuse est celle qui construit des ponts et non seulement des résultats. Bénisse, Seigneur, ma famille. Garde-les en sécurité, protège-les de tout mal, qu'il soit physique, émotionnel ou spirituel. Que ta protection soit comme un mur infranchissable autour du foyer que tu m'as confié. Que, même si chacun suit aujourd'hui son chemin et ses engagements, nous restions unis dans l'amour et dans le but soutenu par ta grâce. Donne-moi la sensibilité de percevoir les besoins de ceux que j'aime. Que je ne sois pas tellement focalisé sur mes propres tâches
au point d'ignorer un regard qui demande de l'aide, une parole qui demande du réconfort, une attitude qui demande de la compréhension. Que je sois, dans mon foyer, celui qui édifie, qui accueille, qui oriente, qui pardonne. Je te demande aussi, Seigneur, une direction pour chaque décision que j'aurai à prendre aujourd'hui. Certaines seront peut-être petites et presque automatiques. D'autres, qui sait, seront déterminantes, capables d'altérer le cours des événements. Dans toutes, je veux être guidé par toi. Qu'il n'y ait pas de place pour l'orgueil qui croit tout savoir, ni pour l'imprudence qui agit sans réfléchir, mais qu'avec de la sérénité de ceux qui se confient dans ta providence, je puisse choisir avec sagesse. S'il y a, Seigneur, des portes que tu ne veux pas que je franchisse, ferme-les, même si j'insiste, même si je le désire. Que ton non soit pour moi aussi précieux que ton oui, car je sais que tous deux sont des expressions de ton amour et de ta sollicitude. Garde aussi mon comportement tout au long de cette journée. Que je ne sois pas l'esclave d'émotions instables, que je ne rende pas offense pour offense, mais avec douceur. Que je ne laisse pas l'irritation dicter mon ton, ni la fatigue déterminer mon attitude, mais qu'au contraire, je sois conduit par ton esprit, portant des fruits qui révèlent ta présence. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Galates 5, 22 à 23. Préserve-moi, Seigneur, de juger précipitamment, d'agir sous l'impulsion, de parler avant de penser, de vouloir imposer quand je devrais accueillir, de vouloir vaincre quand je devrais céder, de vouloir avoir raison quand je devrais aimer. Que je sois un instrument de paix, même dans des environnements marqués par la tension. Que j'apporte la sérénité, même lorsque la journée me présentera des défis. Que je sois lumière, même au milieu des ténèbres. Que ma présence, où que je sois, communique la vie, l'espérance et la bonté. Protège-moi, Seigneur, aussi des dangers invisibles, ceux que je ne peux pas prévoir, ceux qui sont hors de mon contrôle. Je me mets sous ta protection, comme celui qui se tient à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, 1. Que le mal n'ait aucun pouvoir sur moi, que la tentation ne trouve pas en moi un terrain fertile, que les séductions du monde ne m'éloignent pas de ton dessein. Préserve-moi des accidents, des imprévus, des situations qui pourraient te mettre en danger ma sécurité ou celle de mes proches. Que tes anges campent autour de nous, nous gardant sur tous nos chemins, comme tu l'as promis. Psaume 91, 11. Et si, par hasard, une adversité se présente, car je sais que tu ne me délivres pas toujours de la fournaise, mais que tu me délivres en elle, donne-moi la sagesse de percevoir ton action même au cœur de la crise. Que je ne désespère pas, mais que je me souvienne que tu es le Dieu présent, le Dieu qui apaise les tempêtes, le Dieu qui soutient au milieu du feu, le Dieu qui transforme la croix en résurrection. Je te demande aussi, Seigneur, la protection de mon esprit, que je n'entretienne pas des pensées qui me volent la paix, que je ne me laisse pas emprisonner par l'anxiété, l'angoisse ou la peur, mais que, comme l'enseigne ta parole, je fasse toute pensée captive à l'obéissance de Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Donne-moi, Père, un regard pur, un cœur léger, un esprit équilibré. Que je ne laisse pas le négativisme contaminer ma journée, ni les préoccupations me voler la joie. Apprends-moi à vivre un jour à la fois, en ayant confiance que le lendemain est en sécurité entre tes mains. Guide, Seigneur, mes rencontres, que je sache discerner les relations qui édifient et celles qui détruisent, que je sois une influence pour le bien et non influencé par le mal, que mes paroles aujourd'hui soient des ponts et non des murs, que je sois, partout où je suis, un reflet de ta présence et un témoignage silencieux de ton amour. Et si aujourd'hui, Seigneur, quelqu'un croise mon chemin, ayant besoin de réconfort, d'une parole d'espérance, d'un geste d'accueil, que je sois disponible, que je ne sois pas tellement centré sur moi-même que je ne perçoive pas,
que je me laisse utiliser, que je sois ton instrument pour bénir celui qui en a besoin. Enfin, je te demande, Seigneur, une direction pour les rêves et les projets que je nourris dans mon cœur, que je ne marche pas à la dérive, ni ne sois guidé uniquement par mes désirs, mais que je m'aligne à ton dessein, que je rêve tes rêves, que je planifie selon ta volonté. Qu'à la fin de cette journée et à la fin de chaque parcours, je puisse regarder en arrière et reconnaître que j'ai marché sur les sentiers de la justice, sur les voies de la paix, guidé par la main aimante de mon Père. Que jamais aucun de mes choix aujourd'hui n'apporte de honte à ton nom. Que jamais aucune de mes actions ne soit une pierre d'achoppement pour ceux qui m'entourent, mais qu'au contraire, chaque geste, chaque parole, chaque décision soient des semences qui porteront du fruit pour ta gloire. Seigneur, protège-moi, guide-moi, soutiens-moi, qu'à la fin de cette journée, je puisse me reposer avec la paix dans mon cœur, sachant que j'ai marché avec toi. Que, en posant ma tête sur l'oreiller, je ne porte pas le poids du regret d'avoir agi à la légère, mais la légèreté d'une conscience tranquille de celui qui a vécu selon ta direction. Je te remets avec confiance cette journée. Mes forces, mes dons, mes limites, mes peurs, mes désirs. Tout est devant toi, Seigneur, et par-dessus tout, je désire que ta volonté soit faite, car je sais, comme il est écrit, les pas de l'homme sont dirigés par le Seigneur. Proverbe 20, 24. Ainsi je prie, avec un cœur soumis et plein d'espérance, au nom de Jésus, mon guide fidèle, mon rocher éternel. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir remercié, confessé mes faiblesses et demandé ta direction pour cette journée qui commence, je viens maintenant, Seigneur, réaffirmer ma foi. Non pas une foi naïve qui ignore les difficultés, mais une foi mûrie par la certitude de tes promesses éternelles, une foi qui reste ferme, même quand les vents sont contraires, même lorsque les réponses tardent, même lorsque le cœur se serre face aux afflictions de la vie. Toi-même, Seigneur Jésus, tu as dit, « Dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Jean 16, 33. Et c'est sur ta victoire que je m'appuie, non sur ma force, ni sur ma capacité, mais sur ton œuvre accomplie, sur la croix vide, sur le tombeau qui n'a pas pu te retenir. Tu es le Christ ressuscité, le Seigneur qui a vaincu la mort, et c'est pourquoi, moi aussi, je suis plus que vainqueur, par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Aujourd'hui, Seigneur, je ne viens pas nier les douleurs qui m'entourent. Je ne viens pas faire semblant qu'il n'y a ni peur, ni perte, ni angoisse, ni incertitude. Mais je viens affirmer, de toute mon âme, qu'il y a quelque chose de plus grand que tout cela, l'espérance vivante que tu as plantée en moi, la certitude qu'aucune larme n'est vaine, qu'aucune souffrance n'est inutile, qu'aucun combat n'est sans but. Lors des matins où le fardeau semble trop lourd, je me souviens, ô Dieu, que tu es celui qui invite. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Et me voici, te confiant une fois de plus mes fardeaux, mes inquiétudes, mes angoisses. Je les dépose à tes pieds, car je sais que ton joug est doux et ton fardeau léger. Apprends-moi, Seigneur, à traverser les vallées avec confiance, à ne pas regarder à l'étendue des eaux, mais à celui qui marche dessus, à ne pas fixer mes yeux sur les tempêtes, mais sur ton regard qui ne se détourne jamais de moi. Apprends-moi à ne pas céder à la peur ni au désespoir, mais à rester ferme, comme celui qui sait que, même si tout semble s'effondrer, ton amour demeure, ta parole ne faillit pas, et ta promesse est certaine. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dis-tu, Seigneur, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, 11. Comme il est tout réconfortant de savoir que ma vie n'est pas laissée au hasard, ni aux circonstances, mais entre les mains de celui qui m'a créé avec un dessein et qui conduit chaque étape avec sagesse et amour. Quand les afflictions viendront, et je sais qu'elles viendront,
que je ne me laisse pas consumer par elle, que je ne permette pas à la douleur d'obscurcir la beauté de l'espérance, que je ne me livre pas au désespoir, mais que je m'attache encore plus fermement à ta promesse. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, 5. Oui, Seigneur, je crois que la nuit peut être longue, mais le matin viendra, que les pleurs peuvent durer toute la nuit, mais la joie vient au matin. Psaume 30, 5. Au milieu des épreuves, fortifie ma foi, qu'elle ne soit pas fragile comme un château de sable, mais ferme comme le rocher sur lequel je construis ma vie. Que, comme Paul, je puisse dire « Je sais en qui j'ai cru » 2 Timothée 1,12, et que rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour, ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni le danger, ni l'épée, rien. Romains 8, 35, 39. Père bien-aimé, quand le chemin se resserre, quand l'âme est éprouvée, quand la foi est mise à l'épreuve, rappelle-moi que je ne suis pas seul. Tu es le Dieu qui marche devant, qui ouvre un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. Tu es celui qui me soutient quand mes pieds qui vacillent, qui me tient par la main et dit « Ne crains rien, je viens à ton aide ». Ésaïe 41, 13. Que cette certitude soit le fondement sur lequel je me lève aujourd'hui, que, en sortant de chez moi, en affrontant les tâches et les défis, je ne porte pas un esprit abattu, mais un esprit fortifié par l'espérance. Que je marche la tête haute, non par orgueil mais par confiance. Confiance en ton amour qui m'entoure comme un bouclier. Confiance en ta grâce qui me suffit. Confiance en ta fidélité qui ne faillit jamais. Et si aujourd'hui, je croise d'autres personnes qui livrent aussi leur combat, que je sois porteur de cette espérance, que je ne sois pas un de plus à lancer des paroles vides ou des regards indifférents, mais que, par un geste, une parole, un simple silence accueillant, je puisse transmettre la certitude qu'il y a un Dieu qui voit, qui entend, qui aime, qui intervient. Que je n'oublie jamais, Seigneur, que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée en nous. Romains 8, 18. Que, même si le monde tente d'étouffer l'espérance, elle renaît chaque matin, avec la force de celui qui sait que la victoire a déjà été remportée. Que je ne marche pas vers la défaite, mais vers l'accomplissement de la promesse. Que je ne suis pas un pèlerin sans but, mais un enfant en route vers la maison. Et tant que ce voyage n'est pas terminé, que je vive chaque jour avec foi, avec espérance, avec courage, non parce qu'il n'y a pas de lutte, mais parce que je sais que dans toute, tu es avec moi. Non parce que je suis fort, mais parce que ta force s'accomplit précisément dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Seigneur, quand le courage manque, renouvelle-moi. Quand la faiblesse est grande, soutiens-moi. Quand la douleur est profonde, console-moi. Et quand l'espérance menace de s'éteindre, rallume-la en me rappelant ta promesse. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Que cette présence constante soit mon réconfort, que même sans voir, je sache, même sans ressentir, je crois, même sans comprendre, je persévère. Que ma foi ne dépende pas des circonstances, mais de ta parole immuable. Que mon espérance ne se fonde pas sur ce que le monde peut offrir, mais sur ce que tu as déjà garanti. La vie éternelle, la communion parfaite, la victoire finale. Père, aide-moi à vivre comme quelqu'un qui a déjà été libéré, comme quelqu'un qui a déjà été sauvé, comme quelqu'un qui a déjà été restauré. Que je ne marche pas avec le poids de celui qui porte des culpabilités ou des peurs, mais avec la légèreté de celui qui sait qu'il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ Jésus. Romains 8, 1. Et si aujourd'hui
je fais face à des épreuves qui me défilent, qui m'oppressent, qui me font pleurer, que je me souvienne que je ne suis pas vaincu, mais plus que vainqueur, que mon histoire ne se termine pas sur les pages de la douleur, mais qu'elle se poursuit jusqu'au dernier chapitre écrit par toi, qui est l'auteur et le consommateur de ma foi. Hébreux 12, 2. Ainsi, ce matin, je te loue, Seigneur, non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es, le Dieu qui demeure, le Dieu qui soutient, le Dieu qui transforme, le Dieu qui sauve, et je m'engage, Père, à persévérer, avec foi, avec espérance, avec amour, jusqu'au jour glorieux où il n'y aura plus de douleur, ni de deuil, ni de cris, ni de larmes, car tu feras toutes ces choses nouvelles. Apocalypse 21, 4, 5. Jusque-là, Seigneur, soutiens-moi, fortifie-moi, conduis-moi, et qu'à chaque pas je proclame, par des paroles ou par le silence, que tu es fidèle, que tu es bon, que tu es mon espérance vivante. Au nom de Jésus, mon Sauveur et mon espérance éternelle. Amen. Père céleste bien-aimé, en concluant cette prière, née dans le silence de l'aube et élevée jusqu'à ton trône de grâce, je veux, une fois de plus, avec un cœur brisé et une âme soumise, t'exprimer ma profonde gratitude. Gratitude pour la vie, pour le souffle que tu m'as donné ce matin, pour l'opportunité de recommencer, pour la chance d'être transformé à l'image de Christ, jour après jour. Merci Seigneur, car ta fidélité est la raison pour laquelle je n'ai pas été consumé. Parce que tes miséricordes se sont renouvelées sur moi une fois de plus à l'aube. Parce que, même au milieu de mes limites et de mes faiblesses, tu m'accueilles et tu m'appelles ton enfant. Ce matin, Seigneur, je te consacre cette journée, entièrement, complètement, sans réserve, sans condition. Je ne veux pas aller de l'avant en gardant le contrôle entre mes mains, ni conduire ma vie selon ma propre volonté. Je veux que ce soit ta volonté qui façonne chaque instant, chaque décision, chaque rencontre, chaque parole. Prends, Seigneur, mes pensées, qu'elles soient pures, qu'elles soient élevées, qu'elles soient alignées sur ta vérité. Prends mes yeux, qu'ils voient au-delà des apparences, qu'ils perçoivent l'invisible, qu'ils se fixent sur la beauté de ta présence dans chaque détail du quotidien. Prends mes lèvres, qu'elles parlent la vie, qu'elles bénissent, qu'elles consolent, qu'elles annoncent que l'espérance. Prends, Père bien-aimé, mes mains, qu'elles servent, qu'elles accueillent, qu'elles relèvent les abattus, qu'elles aident ceux qui en ont besoin, qu'elles construisent des ponts et non des murs. Prends mes pieds, qu'ils suivent le chemin étroit de la justice, qu'ils ne dévient ni à droite ni à gauche, qu'ils avancent fermement dans la direction de ton dessein. Prends surtout mon cœur, qu'il ne s'endurcisse pas, qu'il ne se perde pas, qu'il ne se laisse pas tromper par les charmes passagers de ce monde, mais qu'il demeure réchauffé par ton amour, enflammé par ta présence, abandonné à tes pieds. Je te consacre, Seigneur, non seulement cette journée, mais toute ma vie, qu'elle soit un autel vivant où chaque matin, la flamme de l'adoration s'allume. Que ton esprit me transforme continuellement, façonnant en moi le caractère du Christ, arrachant ce qui ne te glorifie pas, fortifiant ce qui t'élève. Je ne veux pas, Seigneur, stagner. Je ne veux pas être aujourd'hui le même qu'hier. Je veux grandir, je veux mûrir. Je veux être perfectionné par ta grâce, jour après jour, jusqu'à ce que, enfin, l'œuvre que tu as commencée en moi soit achevée. Philippiens 1,6. Donne-moi, Père, l'humilité de reconnaître qu'il y a toujours en moi des domaines à traiter, des blessures à guérir, des habitudes à transformer. Donne-moi surtout la disposition de me soumettre à ton processus, même si, parfois, cela fait mal. Car je sais que tout homme que tu aimes, tu le disciplines, Hébreux 12, 6, et que ta discipline est l'expression de ton soin et non de ton châtiment. Continue, Seigneur, à me façonner. Brise-moi quand cela est nécessaire.
Relève-moi quand je tombe, corrige-moi quand je me trompe, encourage-moi quand je faiblis, perfectionne-moi quand je me sens incapable, et que, à chaque étape de ce parcours, je n'oublie pas que je ne marche pas seul. Tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me consolent, psaume 23, 4. Je me remets à toi, Père, non avec crainte, mais avec confiance, non avec lourdeur, mais avec légèreté, non par obligation, mais par amour. Car je sais qu'il n'y a pas de lieu plus sûr que ta volonté, pas de chemin plus sûr que le tien, pas de destinée plus glorieuse que celle que tu as préparée pour ceux qui t'aiment. Aujourd'hui, Seigneur, je réaffirme, tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Tu es mon refuge de ma forteresse, mon secours, toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Tu es le rocher sur lequel j'établis ma vie, la lumière qui dissipe mes ténèbres, l'amour qui me remplit, le Dieu qui ne m'abandonne pas. C'est pourquoi je vais en paix. Même sans savoir tout ce que cette journée réserve, je vais en paix. Même sans comprendre tous tes chemins, je vais en paix. Même lorsque mes plans sont frustrés, je vais en paix. Parce que ta paix surpasse toute intelligence. Philippiens 4,7. Et garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Je t'aime, Seigneur, d'un amour encore imparfait, mais sincère, d'un amour qui, bien que petit, désire grandir, d'un amour qui, bien que fragile, se fortifie dans ton amour, qui est parfait, éternel, inconditionnel. Et c'est cet amour, Seigneur, qui me pousse à faire confiance, à espérer, à avancer. Car je sais que celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre est fidèle pour l'achever. Philippiens 5,6. Je sais que même lorsque je suis infidèle, toi, tu restes fidèle, car tu ne peux te renier toi-même. 2 Timothée 2,13. C'est pourquoi, ce matin, je déclare de toute mon âme, je te fais confiance, Seigneur. Je fais confiance à ton temps, à ta provision, à ta protection, à ton amour, à ton dessein, à ta parole qui ne faillit jamais. Et ainsi, je conclus cette prière, non par un point final, mais par une virgule, car ma communion avec toi ne s'arrête pas ici. Elle continue, elle se renouvelle à chaque instant, à chaque respiration, à chaque pas, à chaque choix. Que cette journée soit tienne, Seigneur, que ma vie soit tienne, que mon cœur demeure en toi, que je vive pour te glorifier, que je serve pour t'honorer, que j'aime pour t'imiter, que je marche pour te rencontrer. Et ainsi, avec un cœur soumis et une âme en paix, je déclare, l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Et je pars donc en ce jour avec cette vérité gravée dans mon âme. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Romains 8, 31. Amen et Amen. Que la paix du Christ, qui surpasse toute compréhension, garde ton cœur aujourd'hui, et que tu n'oublies jamais, celui qui marche avec Dieu ne marche jamais seul.